Mi por bisa bo pa e parti di akreditashon ta nifiká ku nan ta bezig. Ta pasei tòg el a kai komo un baño di awa friu pa nos pasobra kon bo ke para un kontrakt anto usando e punto ku nan no ta akreditá kaminda nan sa bon bon ku nan ta andando e pasonan pa wòrdu akreditá, prosesonan ta andando i no falta muchu pa e Bonlab aki wòrdu akreditá. Ke men esei tòg a kai komo un baño di awa friu. Pa e di dos ku ta e rapòrt di meneer Wever bisa bo kla, pasobra ta e dos puntonan a wòrdu partisipá pa e motibu i no ta alargá e kontrakto. Mi por bisa bo ku mi no a mira e rapòrt ei. Mi no sa ki ta pará den dje. Mi ta puntrando p'e rapòrt, pero tur hende ku bo puntra p'e rapòrt ta bisa bo ku nan no tin e rapòrt òf nan no sa e dje òf nan tin un bai buska e rapòrt. Ke men esei tambe pa nos ta algu ku tòg ta bin ku hopi pregunta, pasobra si un rapòrt ta wòrdu trahá, e rapòrt aki mester publikamente pa tur hende wak ki tin di skonde den e rapòrt aki. Pa nos yega na poko a poko na e parti final di esaki, pa nos konkluí e ora ei, ZVK no ke bai kubri aseguradonan ku ta bai ku nan sedula bai ku e sanger na Bonlab. Esei ta nifiká ku despues ku ZVK no ke kumpra e servisio ei mas e trahadónan praktikamente ta sin trabou. Pasobra te na ora ku nan bira un kompania privá, mi ta kere komunidat efo ta opta pa bai na e laboratorio ku mi nan pasia por nada. Sí, bo sa e parti aki ta un parti ku nos ta wak, pero tòg mi ta bisa ku nos ta den e promé fase, ta kosnan pasobra wak. Bo tin mira asina aki, si 80% m'a komprondé ku ta e ganashi òf ta wòrdu kumprá na servisio ku ZVK. Ta nifiká si ZVK no ta paga esaki, ta nifiká ku bo a keda ku 20% so di entrada. Anto kual esaki lo tin konsekuensia funèst, pasobra nos ta papia kinan di 14 trahadó, Kasi 15 hende ta laborá einan, ke men di e no por karg'é mas. Ke men nos ta kere ku tòg e reunion ku lo mester bai tuma lugá ta un reunion hopi importante kaminda ku e trahadónan aki ta haña e chèns di papia ku e diputadonan i mustra nan ponensia di kon Bonlab tin ku keda eksistí i kita e servisionan. Ke men mi ta kere ku e reunion ku nos ta warda riba dje aki ta un reunion sumamente importante, anto pa djei nos por delineá ki paso òf Kua kaminda nos ta kana? Biniendo bek riba e karta ku AFBW a manda pa loke ta bira e parti di Bestuurscollege, boso a haña reakshon aki di e karta aki kaba? Nos ta bezig, ta papiando pa tòg nos yega na un planeamentu di un reunion ku orario ku dia. Ke men di esei pa den transkurso di awe nos ta positivo ku nos lo logra e reunion aki.